Олог бары эйге тигер көхтөөхтү кыттар этерге дири сүйрө көтө ыллы тоя аятута сырыттакка ситихи үөрү олохтун дохую келер дии саныбын. Бүгүн биһиги бери битигер тоохтан да толлубакка сатаабаппын диэн саараабакка барытыттан барытын ылсан боробалан тутан кабан иһер активный позициялаах жаны кытары көрсөөхтүт. Болорун курдук ага секирга үлелийбит студия бүтгер төлөпөннөхбит номере 42 39 97 бу номерге эриен келеңет кепсетиге кыттыга кытын сөп санаагытын үлөстүгө кытын сөп биги кепсетиге курук агасбыт онун эриен 42 39 97 Онна үгес болбут ысымыз ойнуубутун сагалырбын көңүлден бүгүнкү табырыны болгоюн истиң. Көрүк бетере өттүнөн күн сирин күйе сүйрөр. Этиэх бетере өттүнөн сири эргие сүйрөр барыһы. Угун согус онун катылыым. Көрүк бетере өттүнөн күн сирин күйе сүйрөр. Этиэх бетере өттүнөн сири эргие сүйрөр барыһы. Септе куруй билер болакытына 5-5 30 кылгас номерге жизиндигит теягыт она куруйбутун суруян ыытан кебихагыт. Онтон бастыкынан септе куруй ыйпыт биги көрөтчүбүт индустрия спец одежда магагынтан комуллар олоп боху, онна комуллар канистраны бириз быгытынан тутулган. Жакытаатан эппеттен бертеха бириги сүйен ылын. Номер бит 5-5 30 жизиндигит теягыт онна ыытан кебихагыт. Жаантон билигин студияга көрсөккө намтан бүгүнде аяннан келилер биеке эңсели котуттара вокальный ансамбл. Кинилер бары урбаңга сыгынак жоннор ол курдук бу аңарда сүйлөнөн атыгынан эре муңурданмакка ырыаны жарык оңостон төмсүбүттере бит. Бүтөө күнүнөн. Бияка бүгүн бу келилер салаятчы Федот Анатольевич Соловьев, Марфа Тарабукина, Павлова Ольга, Болтунова Елизавета, Онна Васильева Оксана. Же эңсели котуттары дегенчи бая атакыпти. Жоба кайда кан тирилиндигит кепсенер багыты. Үсулаадан нелекпит администрациядын главный специалисти Мария Ивановна. Мандык предприниматель жактылары түмөн бир санаат уктан деген көмөгүнүн курору тохараманы проектте токтойдуга коңурокка дейин түмсүн курарым тэ. Этикилдер бит аа идеяны кан келбетте токтаганы. Ону баалыста ырынын токтамы түмөккө ий ансамбл оорукка ий тириекке ий дейди. Ону мылакка дайра тасына истебитин. Предприниматель жондор оларыттан вообще тейчи жон болоктура дии. Ону кадыр карап короңорун көрбөтүндө. Кадактан улумба там да кана хаяп там да. Уна совсем эмес битин э. Ону икки кылып алак токтан настыр некрет эспите келен кемел э кылак кылды. Үй баты кылды эспите кинерде. Чебе тохалла хамин да кана тоқтағақтың демін, бөпіректес тақтың демін, сен бен нехелек, нұрғыт тұғыр үлек тақтың дем барамын, кезінді мен жондар дейін сөбілестім әр, токе еспер қадыр ханы ретім. Бірақ сұты бастығы зіне айтек ентен бірінде мияқтыры дейін ханы артын әр. Жына айта айбәдіндәтші. Ол ұлға тайбәдімсі, бұрысты че бұрубаға демін, наға сөдден хардамлықы демін. Он тұғым кәлбіттірі, тірілі құмылланы қан. Қас кей келі баста? Ой, басына қасық. Ағас әтілер, аға. Ағас әтілер. Антон бир неделе жарыктандылар. Анжак айтыдар оролуну пунктуальный айтыдар бур вовремя келелилер биремедерин эми бартын акты жалар бем даганы кинертен туга эмет улун эме бите болду инде эмин каян сен предприниматель жана байдыр эми болайын деген антон че бир неделе жарыктандылар экиси неделе бар да антон че официально ансамбль курдук каякка билдирияка каякка демит жону терилден калбыппыт ондо билген ким билинге жере бу аспыт неделега ровно ансамбль быхытан сыжыппыт бир сылбыт тиренди битпит кыра юбилей болбу кыра юбилей жутту бу сыл тук сылла куруктагытты бу терилиннигит бии бу терилди битпиттен именно эдер ытчаты бээбитигер мандык түмсүүгө чугахатан дебит курдук да чүмээри билгин именно бизнеске предпринимательствага эдер ытчатынры кыттанерер кийленерер предприниматель богот эдер ытчаттар онуп именно предприниматель ологор туох коллективтен сокпалдага дей бу маннык түмсүүлээ кийинер болдохана коллектив такырдык болгон
ултимигер биги холобра сыланнара түгер предприниматель чешелерден мустан барамыт маннык төгүрүк остолга төгүрүк остол тула олорун эремит маннык тухара темсүйтэ тирияхын демиджан на Мария Ивановна нук ансамбл ага олох билип идеетин кепсир жоно биги Федот Анатольевич кетер боллах кетти онду ага онду келбит кыргыттар дейбит кыргыттар мустан сана дестенигин дейбит курдук ондон элбах эти хирбите кимере тою кимере ол истенигин дейбит курдук онтон же хаматалдан алыллуу деп ансамбл ыры кене жанырга келбит бит ото бары же урут ыллы жандар келлиги ту ага бу тен бу марфат бүтүн курдук биге те каст агыс кыз боломут предприниматель кыргыттар боломут Федот Соловьевка тийбип бит ону оказывается ким даганы ыллаба дебит рейге тигер ким даганы каанда хыстыбатак жон болом берди бит онтон Федот Анатольевич бигитин томанык распевкалатан ден боларсеп көрөн баран уже барбытын бир бир колас караран бириген уттун ол үчөө байты колуспутун туруран раз конкурстарга кыттан уже касты концерин урон бирин ону бу билин прямой эфирге келен олурбут Федот Анатольевич Соловьев бээте салаятчы быхытынан руководитель быхытынан профессиональный тамыханаха үрдүк ону бу олох ырыа деңге хыстыбатак жону музыканисттерге культурасынын тоонунан культура өттүн наха өрө тахарын үйрөтөр бит анан бу костюмдун иген бүтүнүтүн бээте эскиздир тох бар жүхүнүн бу жүхүн жүрелээхинен быхы таха таккарын иген баратын бээте эскиздир ону костюмдер бүтүн кимере мастерге тиктерер кимере бээте тигер бүтүтинник бээбитиген химби сололаабаппут ону бу предприниматель кихи оло беремете хуок дээн болбата бит беремени үчөдүк аттардакка кихи тох бар көрүңүнөн жырыктанын сөпө бит ону бу да инниктен түмүккө келди бит оннотон бу түмсү бээбээни үчөө баатык түмер бу кыргыттар бээбит жөөгелии курдук болубут ону били бараахын келээхин араас терилээхин бырахынниктар игиннер итинник игин үчөө багайып сайына бары бийлге жибит отуулгээн бээн колурбу урбан каяйге тигер жааны мен бээм предпринимательством болдор чолологу тутухуу ден усайынан онна ахалыктан кихи доробията ылган тутулуктагын улахан уруллагын ону жоңго пропагандалыбымен мен илем оннук улирабитим 4 жыл болду предприниматель болон тон элбах кихиге көмөлөстүм көмөлөхөйбүн онна иннибер ону улахан элбах былаандар баалдар аа онук бэ улади ото Елизавета энже кайда хамебын самбылга келди мен булдан атыергенгеме илябитим раттакаста ыл болду э ону булдан аттым бул жөөгелерим бигенеер бүтүр ыымыйга биддегел битим ону уже бир ый болом баран уже ыхы хагаланда бар дебит атан кыратык тан хадар ылдыбын эдека багалаакатен ылдыбка да оорантан столгор ылдабытын бирокте ону ул хен кии бастан колоспутен те хадар кыбыстар курдук болор этим атан наха синегестиг ылдыбын туу хайдактуу дебек курдук атым тен чөө багайбыт оказывается кии ото элбака үйөрүнэр ото бу эйге наха кыргыбай тох болот бинар үлө же ордок бутте нар үлөбит деби курдук онун чөө багай дианыбыт ото уна сүрүнө ден отон түмсүлээк болбок кетти бир хаманды курдук болбатакпы мен курдук эме жарыкта жон бар ден санаа келер болади ото оксана же мен буллаан усайынан эме ыры деңге эле олох ыраак кетим ол кынан баран ыры били мен жекергенмер наалбак бил эбем ылдыр этте агам ылдыр этте ийем ылдыр бүгүтере братым ылдыр же убайдарым эжидерим деп анан аа ымсыгырар этим эпикелы биле огардак биттен бага санаам эте сеп аны бансамылга келбип биттен аны именно Федот Анатольевичке түбесип биттен аа үйөрөбин биле бага санаам туулага же сеп аны кие туусайынан аны те ыллаан биле оңорон тахара ниген кие олокко көрүүттүн биле ис санааган дуухаган биле этагандин норовка дутка уну то кахан аяңын эми оннук тахараган эсе кахан аяган аа мен кахан аярым олок огардак биттен эми эбем аярет
كيف يسكوها بلي الله توقع وقت الدرجة الله من كرايه هو من غيره هو توقع بعرض ده عنا كيف خردي خردي أنغران أنول سيلجر سرجر تجاهه دلردي أنك ده أنت في دوت أن تقوليش ده ويرى ترجع خي ده عيجا بو أرباني ترى أنت سنبير ده أبو شنو جندر كان فساتان لوات ترهم بير خير حتى لدر جغدر هو عين حتان لوات كيجين سو خار بولن دلوغن سين بي بروستا دستوك ناي تيير گنا بحاري خنادا تيين تيغنا اونا ساحلان قرسون سنا بيرين بيتغتين بيرين كوشترگير اونا كرخوي باي تغانا بخي بيالي تغانا كرخوي باي لد بطوخ شوي در بيت بستن نر بيت تينر سانا نمبران نر توخ تاقا سوخ ان جيگ تيغتر قرسوخ ابراه وقت يجي وتقنن شك التعطي توخ تلاحين نرگ التعطي ترينغ برتيك تب ريسبوليكانسك خلبرا اهقا كتب بيبت اولوس بوت هختر برتن كريا جوب اون اتون نيهلك دي اها بغيت نسكا نيهلك دي كان مرفي ايتل غبر دي كتب تو بيو لوك لوك فيش تي اكل جلو سوستم لو اها تاتن اوسترغين كتاب تو بيتر نار نمنا فقط فقط يلك بيته بس تان بلان تري اللي بيجي بو خدرة نهلي كده هي تري اللي بقدر تريسه فان تان بلان بلي بو بروجكت الله تون كرين در بو تو خرا كرجة خمسة هم بعد بخياتنا دي ملين أوستر كيس كله هنا ردر بيت نقطة اها ولهن بلي نجده جا كنعان توختان كتير يعني بدر نبي تيم بتر اللي أخبيت اها وتجيب تانس كت نهشوي دي بيعت تجعته دو تكتر عطو كم Күндік үрәйтшілер бет үчігейін бұ серге беріне көрі оларығыд. Онтын бүгін бігеге нам ұлығын урбанет жақталарын әңселі құтыттыра вокалінай ансамблы қытары көрсі бет. Онтын білеген кенелер толыруларығар ұрыны істе қайын.
Энгселе Кутуттара вокальный ансамблга мақтанабын. Бу кинлери исте олоронжа, бу сатуртаңы дейре ырыға лоқ сығына хуақ жоннор бұлылылар дейін. Кейді ағай бәт, ә? Атан кейді түргенек сайдар. Бағалақ бұлақына тақ бұлақына Ота бұл қанды ғырыны хетті бі? Бұл арқатың ден Алексей Егоров ұрыда. Екатерин Алексей Егоров ұлыларын қанары істен барамын тоқты сөбілен. Бұл костюм бұл теме арқатың ден атта. Емені бұры ағадан ден тоқтан тұқты бұтан қайан орын. Ол құпилерін ұлды жөпті. Ота бұл бұл әңселі құтыттыра вокалінай ансамбл өссі атын күттілақтыра бұл кәпсетігі күттісілер. Ол құрдық Петрова Ольга, Гаврилева Татьяна, Варламова Нюргуяна, онна Дечковская Наталья. Ата онна бұсалай әтші, Федот Анатольевич Соловьев бейгені күттеге. Ағаджа кәпсені рәйгі жоба, мен самбулға қайдақ кәлігіт, қайдақ әйттігейт, кемтен әйттігейт? Ота бейі бұл әпеттерін көрдіға, мен ансамбулға тәрілдегіттен бұлсыл жабыт. Үрығаттан мен бәйім, тұс бәйім, мен үрығы ұрытын ұлдар әдім. Бұл наставниктанан, қаян, ұрығында барды сөпті бәйін қабыды предпринимательство ба, барды не қаян, сөпті бәйін ұрығында Федордан Туышқа жарықтыны кейбіп біттен үйірін. Ота ем бәйін қандық бұл ұрбан қандық әйгерігер үлелігі жаңын? Бұл бәйін болуына бұл Нүргеанылың ұрбан үлгетігер үлеліпет ұтан ағайық сыл болды. Бәйін педагог психолог өрәқтерді әпет олен бұл оға чүгас, бұл нәхелейінеға чүгас тұқтар күсатсаны әйгеға онына тұққа анимационнай оғыны аржар білі. Оғыры өрелі? Нүргияна бағасы микрофонын жүгастуд, аға? Детсаттарға, школаларға, выпускнойдарға рейінің ұраллар. Ота жүбі әйеғі бұл ансамблға күтті еғі қолыртыз бәғір туға қалар еді? Дұғы ұйуына қалар бұл? Ондық бәғі бұл әді. Наға сергек сияғын, үксі жөгелеғығын, оны бәйін ұттын личностный рост бәйіған ұжы көріне әджағын. Мен болы аны қолыбыра, мен олық сыынаға ұрынан олық таққаладық кейбін. Ұлла батағым, онына олық қолам да оқтен санан әретім. Ансамблға кәлек бірділі. Оны отты бұл салай әтсі бұд. Федот Анатольевич, олық ұлла бат кейден соғақ, қолаға соқтен кейі соғақ. Ән саңарар болын да қоластақын ден кейіне білі санатын күрдік онды көбіт. Әрәлі сақты Ата Ольга жәме, бәйін ұстырыян көпсәрі жұпы ансамблға күттін туына? Бәйім туынан көпсер болдық, мен бәйім күрі мағын нақпын, кендегі констовары, онында оперативный полиграфияның жарықтан ағын. Мен бұл әттен предприниматив бол бұты мұратты, сен бары бұл күргіттартан самы ұптақты болдыңдықты. Оғаным бұл, мен ансамблға үңір бұттарғар бастан соғай бұтымшы. Мен ұлы құрғалы жүгіғам соғы, қайда ғынылдық бұны еде. Онтан че бағалысты бұл күргіттары түмәргі көмәләш дебіттері. Онтан хана бұтым күрдік тағыны бейі предприниматил болақ бұтыны, бары тұс тұғынан жарқта жонлар болақ бұтсе. Енеге намыт білі қиын түмші бәккен. Бәрі бәйін бәйін тұс тұғынан Құлар тәрілтәті профсоюз бар болдың әйек оның күттен құлық болды? Оның күттен құлық болды. Олған болдың бұл предпринимательдері түбәрге туыры бір интерес бар болуқтаға біт. Демет, чоғына бұл ұлдыр бігені құлығыр ол білі жақталылар бары өтімшемет, сауапшыстуы көрдіктерін әмет, ұлдығары бұл баққа рағаны білі тәрәйіндерге, қыттарға, ұлғызға көмелігерге ендемі білі қаябы Бастықы опыпыт, ұрығытты күргіттары, бірдіматилері мұнямыт, ансамыттері ерге жүкімілі өбіттемін. Бағаған айла мұстпыпыт, онда мен бәйім мемей олығы ұрығылық жүгіға қоқпын, қатай апапым, мамам ұлдылдар ғынан барын. Ем бейін бар болды ағын, бәйін арай баққа жүбітін болды? Бар болды, ханып болды, онында қаяғы. Оның интересіне бағай біт, мандық жарықтанар. Ол ора бігі ұжы бары өпсі интересіттәк болан бұд, мұста бұд. Оның ұлы ора үргері бол бұдан, бігі үлі бітер күтті туғаны өк бұдыншып. Бұл ғаңы кәлбі жонлар, предприниматик бол бұд жонлар үріқаттары көсілдер, конечно, естестіне әлбәк. Оның бігі бұл өпіттағы предприниматиклері Татьяна,
Татьяна, не сихай меня. Мин была на ИПО Болбутум, а мне тохсуньеттен ханга туспа бэм ИПО Болбутум. Он туспа никтеринен бэрэмэн тухтихана бэтум. Кихе соотах бай болан қалар бэт ИПО Болдаққана. Урку тэлікті күрдік ол бюджет деген күрдік болбадақ, әлбәк коллективтақ болбадаққан соғдан хэджан қалар бэткен. Оны манық үргі ансамбл тэрелді бэтін істеммін, бир көжеттен тэстеммін кел бэтім. А так билер кихим ген бир ольганыры билер этим. Оны кемеді білбет этим. Оны бұ ансамблға келемін еме ұрыт олық ұлабат кейетім болады. Оны тұн үнкүйге хүджер этим. Оны кере әйгетігер хим бір кейес ұстыян бағарар. Атын жоны күтті білсен бағарар. Оны бұ келемін әлбәқ кейін күтті білістім. Хәргек сейді біт. Бұдан үші бағай үлі жері бол баққын. Маннык общественный олоғынан иген жарактанарын үші. Ин тоғыры бир опсай жылаға хаджа. Бир жылаға хаджа бұл дайды. Бей-бейбден білсе бұд, нар бұхатырады мұста бұд, жарактана бұд. Ато Наталия бұл ұрғалар бұд тоқ тұғынан үксін ұлығы ғыды? Ұрғалар бұд аттан тапта, олоқ тұғынан, осайынан аттан нағал ұрғалары ұлығы ғыды. Оны предлагайды бұл, маннық қарылар, маннық ұрық қайып, маннық қайық қайып дейін. Онтан бәдірі ұжат алалар, онтан. Ағайық қолыбыры 5-4 әріні беріп бітті, онтан бәдір таланылдар. Бұл есіпті, падавайдылары әтепчігі болдың дейін, түргенік еңер ғына. Бәлдерін олықтырғар басар болдағаны бәлдерін олықтырғар олардан барында жәкеп сейлер құланыр олықтырғай. Үлгі жақылғыры, өсі бұл үрі тағынан тұғамен жарып тақып бұл? Үрі тағынан да. Үрі тағынан, конечно, жарып тақып бұл әнде. Бұр күргітті бәлдер көпсеқтері мен бәлім, например, ханарды де намыдығар наға жүй қызқа тұтылдан, қызқаға йога ғаджандыр әбін. Оны үкші қолыбыры үлеуіттен кейі қаны көрттіп. Оты жек әргенгет үйірді қолыры. Хем бір бұл біремеғатын ұлар болады, бұл ансамблға күтті тұқ тілдері жа? Үйірлер, конечно. Үйір боланар жүр бұл. Үйір болам. Үйір болам. Тек әргенбет өйәуеті болар, бұл, конечно, мандық жібап болақ бітті. Кендер бәр боланар қолыбыра, бұл барар бұтыр көлер бітер, өлі бітер қолыбыра, бұрам бұл барам барбап болақ бітті. Оны кенелер көлендер сол бұян, көмілігін, тірек болар жанна бұтты тек әргенбет болады. Әсі көңейді біп олар, білген боланы бігіп, әппеттерін құрдық бұл қырдық предпринимайтер кейі, қырдық бұл құрдан құрдыққа бұл соғытық индивидуалный предпринимайтер дейінде, оны атығар еті әжірде соғытық дейінде, соғытық оны мұнан қалам бірақ жақтылдыр. Оны көмілігін тұқтан үлеттен қатшы бұлағынтан ордық өсі атан әме тұқ бар, көріңіз қақтырға сен әрілі қос болуынлар дейміт, бәрі сөйбейтін кәңгей хаты бұд, әлбәті хаты бұд, әлбәті сөй жоныңыра хаты бұд. Оны сөй кәңгей айтақ бұдын, атын жандырдырға бұртығы керен яқып болады, сайдан яқып бұд дәріші. Бұйықы көрі өтші бұд әрейді, әп, істе қайын. Үті өкінінен, істе бұд. Алло. Өсті оқсқолаға үйе, тұра оқсқола үйе дейін жүріп, оны оластыра бұтын ұғы бұта, антын оласы білеміз. Білім анын шөйбә, бұн намыстан әреміз, намына ме оластыра ме әткейер, шөйбә ансамбыларда. Бұл күргіттері көрәміз, үшей санақтары да шөйбіз, үйеқа көрәм барын, кімдегі біттері болды дейіз, оласы намынар әресті. Оны астынан көрән үйері оларым. Кімдерге өсірдік сетейлері бағырым. Ұлаға мақтау. Күнді көрәчімет бұй істің санағар мақтанауын. Отта хеге кем еқа мақтаның әті кетейді жап? Ехені кем өмті үйір? Тұбы руководитер бұтығар, педагогында өлеуішкі. Оны оттан жүгас жандар бұтығар, үйір-үйір, онына болтан көмілігер. Истенер күргіттар бұтығар, үйін мақтан әті бұт. Ұлтық олар өте мағын әпекет Мария Ивановна? Мария Ивановна, ға, білген бияға сенбет бастаяны, нар сенбек өмеліғі, сөйбенен аманнан, сенбет тоқ бар қиғанан бартынан қайыр, сенбет кені бәйтін проега, диета болады, олен күйіскі өлдер қайыр, бастаяны сенбет нар күйіскі өмел болан кәлен қайыр.
كنيخا كيسك مختنا كنيخا نها شيء دي نبغى بري مكيلرين ها ها من هي خجا بو بيون بيها كلنا جتا بكتغر ونا بو البغير ني بلخ تابي كتير مختنا بن مرتغر بو يلاغ تيغر دغانا ايار دولاغ تيغر ميسي تهيني بغربن كرسي قليل كندك الاتشلر بهيجيني كتا بولون تختبو كنتن كرسي قليل كنت كرهتشلر بيت بيجي اسمس اونيو بوت سالغانان برر تابرنا استرجيتيغر انغرابن كريوخ بتره اتنن كن سيرين كويه سيرر اتيخ بتره اتنن سيري ارجيه سيرر بارهم سبتا قروي بلر بولاقنا بيهن بيس اتو تس كلغس نمرغ جيزين ديگت تياغت اونا قروي بوتن سريان اغتنكا بيهاغت اندن بستقنان سبتا قبيتي بير بيت بيهيگي كرايتش بيت اندустрия спец одежда мағағынтан قموллар олоппоху онна قموллар канистраны бирис бігітінан тутуаға кытаатын бейін 5 33 кылгас нөмірге жизиндегі таяғыт онна ұғытанка бейіғыт. Онтын білеген бейгі корреспондент Айталы Егорова ұғын үйелені тұғынан сюжетін көріққа. Дробай болу онна ұғын үйелені төріте сөптіақтік ағағын онна қамсаны болыр. Этин ханын угуннарын албахты камсыннар кеге мәлҗе шәбек сылҗар. Ул дигән булу унюэле ахтарах санырга кирпит, кытайлыкта ахтарах касасыр дае 5 шастан корыт ген болса тыргар, арас усты камсаныларын ролдыр. Эти күсте ачары кенер сенелек олыққа тулурда болаларын мектетем. Кәнники биреме спортынан оғытуттан сағылан улыхан жаңа тие жарқтынар болдылар. Бу алыс хайға болла. Спорт рывыгары болбака унюэлени бир кестелеңе болар. Ото блин кемге спорт улханлык сайдан турар кеме бу агаяк сылынра түгер холобурун жон улханлык сай жартама деп булактарына билеген жартама кин аборот кок багалах үксүн бара жартына хаталдар хатылдар онно оголору неме сексия бере хатылдар семья овсенен спортнан жартама ки билеген кок багалах чөл болар готон овсенен ки сбалансированна ну чылай та хас балансированна үшөйдүк агакта питательный астыр холбору бу полуфабрикат, полбакка, аннык маннык сокин. Бу гыргыттар билениме оголор бүтүн ар хепкахан ден үрөтө хатылган холбора. Бу маннык ахылгы, бу маннык ахылгы олох конкретно ылыман ден, оголор бүтөр хемен бәгат эмес ий хатаман ден. Оны уланы кихинен каянды кихи туара жарктах болохтах. Нар жиа голорон нар огону уруну көрөн үленен батыхан сыжибакка кихи эт каан өтүнөн сайдыктах, туугара бәтэ таптыр иделях жарыктах болукта. Ол мен каяандаганы келеңгет олох сүйрүн көтүн тугары гарыханы көтөгөн нем болбатах. Кихи бәтэ дуугатыгар бәтэ хөблүр жарыктах болтах. Ким яхара баа скандинавская ходьба болу да, ким яхара просто игровой волейбол, баскетбол болуга да, холобура. Медицинская наука кандидата Дасын Львов оғынны колору кестелеген біләрі 200-тен тақса кейхалығын өртін көрбет. Ануқа сүйіс ғуни саста Мария Потаповна Никифорова қарасағаттын үлерін таптан ұлапыд. Сүрін ағылыға әт, балық, үрін аз атонлар болалар. Аттан сүйіс ғуан тоғыс айғадылы олар бұд Федот Афанасевич Амосов өетін тұхары бұлчет болан күрутын айылған кітталты ғыры. Ол дейін болу, қағанды ғылжыбаққа чөл бегетірің тәқсіл жібіт. Оның кейі ұғынды қолыруыта аңардасты сәйке сабыдығылыттан әрі ол баққа. Ағыр астан, олары сергеттен чөл ұлығы тұтуғыттан болыр. Маға білетім, бұл үйсі екер жарқтың амын алты келені бірақтым. Оның дәлбі жебәр ең көрдірімін кергенім, күттам сұрам білейін кергенім мен мұнда жарқтан ажар. Кені бастықы я, мен үйсі болдым. Жолуға тұту харбыт үшіге үлі бітер тұқымыла хар, жебітер тұқымыла хар. Оғылар бұтын да үйрі тәуіт спортқа қайыбыт бірі апшайым. Беге тымны тыйыс сиркаларар боламыт әлбі ханерге нұрыс көттуыд. Организм ола атырыгар, бұтчын оны өй үлілерігер кейхі әлбі ханерге нада. Бұт ұғығар сәптәқтік ахан, чөл ұлығы тұтуғын беге тірақтәқ болуын. Күнді көрәтшілер бет үчігейін бұ сірге берейіні көрі істе сірге оларығыд. Онтан білген мен студияға ұңырабын Иван Иванову тұру үліхет бұл үлі үйігер сылджар кейіне. Иван үте күніне. Үте күніне. Жа кәпсәрі бағалыстан бен тұқ иделі ақыны бастатын тұрын. Білген бұл ана экстраден тірілтіға
погрузчика улелих дебе. Ага. Но үс погрузчик тахпын. Үген атын-атын арасымык сердерин техникалары. Угу. Колобры же канмы кумык ол техникалары? Японец бар. Ага. Камацу. Ага. Пятитонник. Вилочный погрузчик. Ага. Антон икиспит была диетиден. Ага. Кене итальянец. Ага. Тох погрузчик, телескопический погрузчик. А улата телескопический ди? Это кран курдук и хиттен туга стрелата таккар. Ага. Кине улана 10 метра ухур стрелата, онна туга улана сетте тоннану кетовар. А, да кахтах трелевите? Кахтага. Ага. Все онна ухис кан? Ухис была француз. Ага. Он тупо была манитуден атта. Кагалагнях, мана корка ин такатчивун баркур битере улы. Ага. Ол Телин же туго гнари? Ол была она стрелата, он 8 метров ухур. А, то хавды. Он на туго подъем нога 3 тонна. 3 тонна на кайяр. Ага. Ол ата бары тағыз, біле, олар тоқтар техника, да? Айдақ то. Ото сағылыр. Сағылыр. Кран функциятын толырыр, толырыр. Ото бұл манна жа анан өретелдер енген болу, ем барытығар бұл өрендінде? Барытығар, онна бәм тоқтық. Хыстағыз техника көрілдік біттен хыстағыз болы. Әдергерлі дұты тұрақтыр, сұйтығыр үйтігір хөтеуелі әнің лапы кейбіт. Тұсы оқ қырақты сұғын ағам екен. Ағам тұрақтыр үз. Ұты де, қолыбыра бөйте үз омық арас техника дәдетінде. Нүхін бір барыда атын-атын болы, аде ұйтарын, үлелерін еген. Оны қайда де өрінден, анан өретелер әбітті бұ қандары барын өрінен алып, манны өрінен алып? Манны бәбітті ел өрінен алып. Бұл главный проварывына алып бұлда категория. Бұл категория үйен қапсалдар, колесная техника дем болыр. Өтінде бұл түхір болы, бұл погрузчиктар, бұл ұлақан техника өлелі әбіде? Сәтті ғыл болды. Хен рап бітті? Оның ұлған өтінде бастан ұрыт-ұрыққаттан үнік техникаға сығыннақ еделі ақынды, әбетер ұрыт атын олық еделі ақынды. Ұрыт ұрыққаттан сығыннақ бұн. Автомеханегі бітір бітіп, армия бар өмінене. Ол өмінене болғана столер мебелшік өрі амытыр бітім, бір сығылағы. Онтан үкі ғыл ұлыс балан кәл бітім. Бір сығылын тешіне ағы ұлыс бала бітім. Онтан кәлін, армияттан кәлін бұрын егетеге өріққа кел бітім. Өмтығыз тен специаліне сарылды өтеті. Тұт заочына. Оны ол, әр бұны себе зейінің үлі әуті, мәні бұда күн алғы, армия көнікті. Өді бұл, көр, экранға көрді қаты бір техника нетегілдір, да? Өті японец. Өді ұлыған тағыз түрде ері біте? Өті ұрыт түрілді біт мағынан әргін әріті. Оны ден ұлылды бұл техникалар. Білейін бұлда пенополистиролынан жарқтана бұл. Онына пластиковай турбаларын ұру бұд, онына 19 литрәлі бұтылқаларға пробқаларын ұрту бұд. Ота де бұл, үс техникаға ұлықтенгенін сүйрәді жән үлелейбін деген диван. Оны қайта жән өртіп беремеғын ең аттарағыны? Ота оны бастаяна үйен үлләбәттір, тойымы теме бардың әрдеттен бұланыр. Бүгін бұ техника таққар, бүгін бұ техника таққар. Оны өр байыме қаят атвыкайдан қала. Онтан хем бір студиор болдайын. Хем бір ұмны бақынге. Отын жақ қайаларыға, қайалары хамайтты бұл қастағы дейханатын үліға. Бұл жапон кені дұл? Француз. Бұғынан жақ хамай ордығы атыттарттан қолы бұрын? Отын көлі өтін түгі қолы бұрын түйет көлі түрден маңық қалайылдар. Оны туран әрапы күрішігін бәті маңық қайыр. Балансирок қалыр. Оны удобна елі. Джойстигінен барды. Барды жоғын электроника дейбі көріпті. Хөп, отты жабу Иванын ұлық бір күнді үстірі түмдері өлелер дейбі көріпті дей. Оны жегергені неген де тұлық дейбі? Отты оны бір етекқа, атыққа нады болды. Кенелер тұстары көріпті жоғын, да? Жоным тұғығар дейін барды. Олы бұра тойыным дағыны Прокопиев Епим Константинович поддержкалыр. Хәтті жасқылы үлілім бары тарқас бұтарын көтті мен көрдігімін дәртші қолтура бар әттіп. Деген сарокотоник тұқтары контейнерлердің рағынай тавардыры өкен. Оның ағалан тойымар қолығыры тұттары бұн. Қолғаттынақ жұттуын. Өттің өмек кенеп меғай
Берер булды. Ата кайда кинен аны? Салякка нерага чыттын Кайда кинен аны? Кайдакта. То армия жүкке үрүм болган закалкатын аз бу кеулан. Армияскай закалка. Кулу бура же кайда? Тон үрүм болган ден бега деремне битигер. Камсахан бар. Программа ну службута Нестеров Андрей Андреевич. Тох кирери жол программа. Ол программага огону болгана кырыр дагыттан үлөгө сыстагас буларга уна армияга белемне болгон тиерке. Колбурат кайда кол армия кайда белемне дейди. Спорт өттүнөн дуу. Спорт өттүнөн. Эбетер бул иш тургун, иш кутун кайда. Спорт өттүнөн иш тургунун ырыы тоюк ылдан. Патриотический ырылыр ылдан. Барыта тух строевой камы огневой подготовка толор белем нак барган армияга кататын хашай программа деди ото билиңге кеме токтоп бул билиң билип те оглору уярдык ити токтоп буттар обуже болон калып билиң аны тини жүйрөнү төттөрү килдери кабар ите ден кайыбын Детелепетий болды дейба. Отен бен оғылырғын, енді ке итанду? Мен ұлған күйім бұланы үйіз класқа үйіз класқа саға гимназияға үйірінер. Береке А класқа. Күз. Антон ол бұл қыра кейін. Ол бұл әккен ардақ, бұлен детсат, бұпыруға тұн үш састырттан берелдер. Оны кәті әжерді детсат ожарады? Әбе, әе, көрүйдігер, бүлігі балды. Иван, отен бұл Тугу ситис тақына бұл үләттен олықтан дұғыю келе әтеді ханы ғыны? Ата кейі барытыр тошны болықтақ. Байынайды болықтақ барыта. Оны болықына житихилақ болан, бұланнақ болан енді кегер. Оны кейі іс барыты тұғыры ол құханың ары хөлден жөні берет пәкім ұла ата. Олы бәғаттан барытын халықтақ. Еніктен тұққа келдім. Олы ұры бәвет бұл Тесня Алус Плату оттардин группалак бут, но хайбы туруя бут. То хорохторун кетте көстен кепсетен. Хорохторун билет. Колор туку себе лиген жолон нуко оттарган Иван. О нуко оттарган. А то үле үле сухти ди, это на олор руман ди үле кахам барар бар. Просто сперва надо заработать на авторитет, потом чтобы авторитет заработал на тебя ди. Бен колобур, гунан колобур, кинелери и тяган, а тото сюбе ма бе болу. Сюбе болу, да. То это гын убайдар им балдар болу, первой компания болу тара. Олнуттан каямут, кепшете бит, хана авутын тастаха ут. Тастаха ут, да. Ото жибу, улеттен сетихи келері гарен сана ар қанны качество на адам екеге ға? Ото эрелді ақ тошны екеге болу хуна. Олобур, хасын... Тылгар турар, да? Бо. Онны кулықта. Жолкай кулықта. Қалуыра хасын таққауын ең бірангын таққауа таққына. Онтықан уже үлі бұланын қардыытын азы жатар. Оннық та бұлды бәтте. Иван жәмін олық сөқтім бұл ән қайдақта олақан техникаға жа үлілі қымсы ғынжарғын, әйе қасеті хейлері бағарауын, же кергенгер тұз бәйіғар. Бияқа кәлбеккер мақтанауын көрсеққа дере. Күндік әрәтшілер бет. Әдер жон олыққы санааларын, көрілерін, айымнен үңгі тердерлері білеген олыс үгіз де болбадар бар сол. Бүгін айыр әйгеға саңа үктінен әрер әдіркен Олег Эверстов бияқа санаатын үллесті қоғанларын әйетінлері тиян кәлі. Үте күнінен, Олег. Үте күнінен. Үте күнінен жылық жүгізге күрітолықты ақтыру, жоғын маңын өлжеттірі, сайдам саналық сақан жануғыр, үтестін тәлімне ағырды. Қантан қаннақ, кемтен кенақ кейекелін, саңаран әрәддер болуқытына, үріғалланар, қоғауңы қоғылылар, үгі сүтімен сылдарға атыран атыр бұд, кәбәй әлуғын нәжілі бәйлі өттен түрікті ақпын. Жа әлі, шөп байдық бәйгін білігіндерден, жәйін қоған сұру яғын, де? Қағыңыттың сұру яғын? Мен 2-14 сылдақтан осколан банкеті болу бір күн қалығығар. Санат үлжетеден аманныңға қоғамын сұрғы бұтым. Ол күнтен сағылан айар ейі мен күлгақ бар жәлеметі. Оны бұс ұлдар ұстата айар ейі аттақын атыра ұсын мұн күнбігінгенге дере айынны үлжебін. Ото көреде банкетінің құрыйдым дейтінде қоғамын олады тұқтығынан бұл ұсқолы тұғынан дұ, ұсқолыны бітерәйін тұғынан дұ. Санат үлжетеден ұсқолығын бітерәп, экзаменлер бұн шөй бәді тұттарам барамын.
санам юриттен бу суру бу булактахпын бейгага бар бу булпын ара сурем барам мен ара ила кава бар сурен таксам бле аган хетин аны улагына ила кам ше бадык о гобут молодец инден хайга хайга атылар олантан мен кадара санам көтөгүлдөн бейгага бар болан калбыкпы аха Hangi tuhutuğuna soru yergün hebülü günü? Migitten küçük tinlik bu proje elbaki heyeter. Ola kolu oran soru yapın, taptal da bulduğun. Anlık tuhutuğuna. Eti tuhut kaça. Elbaki horu yapın. Hep ha. Otunca min bilgiyene iyi gittim bu. Eril kıyma diyen kohanun istiyakın bari. Baha ustaca. Eril kıyma diyen kohan. İki tehence 15 lakı horulu bu da. Bılırın. Tiyatr, estrada ölülür. Bihigi kent tuttu kapsir, ipsir. Bihigi uruğu bu diye bitnen. Oskolon pahalı. Kinini kitte min iksel ölehem bu. Erel kıyma diyen kohama melodi hürriyem bir bite. Ol kohan. Hatırı ırı olan taksıkta. Ben mıllıkta. Olanı olağına. Ol kohanı bilin. Ağına harbun. Cepa alıstı. Sanat du. Miyaka ikkisten. Aspıt kemleri ergiten. Жаллах ылбай күннери саңаттан төрө сөргүтен. Ырры тою каргыста көрсөкка саңа күнү. Эрейдери торатан серенен сергестен. Иккен бирге аянык таптал кымын күйүрден. Олох бут солон кайтык тимни арда тыллартан. Наха чөйди. Ата көрөди кандай бит башаттыттын инде? Аңдыргу. Кыжык 2 тегенче 15 лаха кин коротка хөт редакциятын. Кыжык бу түгөнүнөн тухана мүмкинлеге мен Улахан мактабын тердехтин барабын. Бу мен аяр үлөбүн Сыддат Арбакинлер Улахан туктактар, өңөлөктөр өлөһүн. Кышкина Анастасия Улахан мактабын тердебин. Бу мен аяр үлөбүн Сыддат буттарга. Отот көрөди. Эмиски бу аян бардын ду эн хеп. Эбетер кадыр уруп эн колонон көрөрөтүн ду. Ооба, башы колонон көрбөтүтүн бу. Эмиски кылдын дагы бити кохоңун сөргөн кебиз дине. Бу осколан банкете болу бир ким халы барса. Чөй баады табылды тета. Санаат үлжете де. Аны улана бу санаат үлжете деген кохоңун каз билди ки химин санаак бар, ылла да кохоңу сөргөн бизбе. Туугара санаага логорун сөргөр кини. Колобур бу санаат үлжете деген кохоңун каз билди ки мен санаак бар санаатына үлжет деген бу. Кейден санаты көрө улус. Кыраттан үйрөр, кыраттан коргутар. Олох ден кистелен тин алыс киен, олох ден түһүлөх таксылах, олох ден тайылбат табырын. Аз билди ки мен санаак бар үйнөр күнүн сатан ырыңалынан көрбөт. Ол санаттын сеттеримин бу санаты жетеден коомусу. Отол коомун чисти кайны. Саныбын аспыты кепсибин инникини. Олох керетин билери, таптал уятын булары. Санабыппын саятары, Çağılqay suluğu sırsarı, İndik oluğu cüreleri, Kerağı sırdıkka talaharı, Irrıhı tırrıhtın istəri, Cöngü taptalı beləxtəri, Aspı toluqpın sörgütəri, Anam minən kələm min, Miner min appın minən min, Kellim min, Törövül döydü var. Olur şey. Ota körüde, en bastan kohanın kimi ağağını, eti ağın bastıgın yağar ağağar dedi. Onda bilgin kolu bura korak olur onge. Canun antak Can var, kebeğe bağlılar. Bana min yörene kalı heldemin. Ustu cengon. Ustu diyemin. Kanlıkka yörene? Tuhka yörene. Törgöv ekonomikaske kodaş. Sef, Min kıcık bu iki yok ekranından korona olarak gün ki beber. Evrosta ve Marina Petrovna anamın. Hasta kohan uhru bütüm. Olan tab bir sami ben söbülen ağa kohamın. Cesti kimi. Ağına hıkkım bağırın. Gün sirin ködür büt. Gün okkotu her büt. Gün tenge bebeğim. Gün kübeğim miniyem. Allah'a cevitin al otun sağanın, sırağın bir bitin, günlergin ağanın. Gün kündü ki hivit, iyi en bolağın, sırdıkı sirdavit, en ere bolağın. Sürahtan ahıllan, sübelir amalır, biheka kıhallar, yeğinden tulalır. Dedi, iyi olaq sürağın ullar artıllar, de? İyi den ottan, az bildi ki hekamin sanak var. Bu gün, sılam gün anı garsamay kündü ki hiv olar. Кениден уяды ярда күндер бите санаавытын кынаттыр күндү кеге болар. Анан каз бидди сайдам саналак сакам жана көрөт якын багарабын. Ийене карысты кайын ытыс үйхэ тутуакка сирге борга тепсим якка. Онаттан кинере кини бар болон то бихе күн сирдигин көрөр. Көк көтү һәр жолу бип бип. Аха, оннук. Отокор энесе бул кахон суруярын таанын аны Noyuzuz nahal bir ırığının en bilere bikindi. Üst üstten takka dedi ne? Üst üst ırığını bilevin. Onlar var bağırı sel el dağı bilerim bula. Haa, de. Anı ılığın össe olu dağınan de. Ya, ıllağın herinler arabiyin diye kay. Min kıcı bu iki tehince
тохтан. Начальный класстын биле, начальный класс учутала биге кабле. Ырыган нар йөрөтөрөтө. Олонтан биге класс кадере. Ырыга кетигер улап боламыт. Кадере. Ырыны биле хөбилен тохтур бу. Ол ол хем бүгүн биле даланы Наталья Кривошапкина даланы тылыгар оны мелодиятыгар рах дагырба денеретин ланы хакын бара. Истебит. Мен санам эми кини курду жы хонук улары яр кемиге хаз бирди себирде тамагым мен духам билер курдук угуттанан соңуй бутырыбын күңүт ал курустук көтүтер ырахым мигиттенен ырахкын кыян сатан серейен билбеппин тугусан ыргын кайда көтергин салгын аюланын ме кабери тылбынан кыян тердем сууга ол эрен симбирен билегин кайдак мен эйигин таптаммын кайдак эйигин умном улары тар кыгым сохан эмин бэлак кынан сүрөк берк истибин ыракым мигиттенен ыракын кыян сатан серейен билбеппин тугусан ыргын кайдак көтергин салгын аюланын ме кабери Олог исрақтан шабаты кылдыра бикине. Ди. Кадар барытта табылалар. Да. Нан трехине ди. Отокар ти торгова экономическая колледжка верине виндетин ди. Кадар бу аяр улар сыгана гох. Тох иделек болан такканы өчө битер дакне. А то транспортная компания Лерген салачы да болок пунсе. Начальнигинен инилек пунсе. Учу бу суут учут инин эйге тигерде. Суут учут эйге тигер ба. А баягын онукка көрөгөндө хин инникиге. Аха. Көрөгүн. Монотон бейге винсин бир буспахавын манык сада халгы манык сайындарын хек. Ото бу саякас кылганнакын? Тошна этер кылганбыз. Ото бу Аллах сыйлай тетерет ди. Аннагы расы дойду барысы бар. Hep bir yaka eridiler hep, istiyakayın. Alo. İtiyo gününün istebit. Alo, dara bularım. Dara bularım. Bu Nurbacı şimdi de istebit. Bu Margarita. İdi edirken bak oğlu döherde kohanla, kuyvanla. İdi Nurbacı, tebeye kanlığa, evi de bolla kanlık, suya tebi de bolla. Onu onunla ayarıyla karı, hidiyleri. Ulaşanmakta. Söp. Кебеи ханнагыттан дийет. Кебеи нежилиден кебеи чагдатын этелер. Нежилиден ол кебеи чагдата. Аха. Эми те кас кохон окун ден мен курдуга йетте ди. Аха. Улук чапчы билбеккен. Аа. Ото жаан кайта хурыяны ди. Күн айы улук хурыяк тахпын дигинду эметер эмиске келлегене ол улук кардагы менен кебеген ди. Мен токтубун. Кийине кийине да көрөкпүн сыяктуу колобур. Ол туктугунан кепсенери да колобур ол кийине. Ол санаа колобурун сурайбын. Колобур эки тыгынча 15 лакы бала. Былырын. Былырын. Аны кийине көрбүтүм. Аны ол аны болгана бир күгү болгана төрөпүттөрө атын дойдуга иже келелер. Биле ол аны биле кыз анара дойдутун актар ким бир. Ол аны осколага кадак кенине бу атаңнан кадакта курдук кинини сийлен ырытан юаган олаты кадак мен аны ол кыгы ахана мен кадакта курду бу нарыннан чек керек кыз уян нарын духата ыр баттык сананы уян силжарыйды ол санаатын сетерем мен согу токсуйден кааны сурый буту ол кааны билин агына а чести хайнере куран ак чумпу бар бүгүн аспыталык бун саныбын мен үйөм күлжүгөр согу токсуйу барын билем мен олонтан ибите боло ыра оңостан санаамытыр кемсинебин керейхинен соготок калбыт буруй бар төннөбөт аны эдер саас духам ытыыр олонтон агас каллаан энигер сур берүлү улуя соготок сүйүү куухар куруһун билбитем мин уен сүрөгам тоңуй бээн тулуй баппын олин кохоомар тихебин Хөбже мактанабын бүгүн бияка келен кылжыттабыккер студияга келбеккер уну бу Kohanlar gönü hitinler bekker, ırığını, ırığını belak tabikker olası istenlik mahtanabın. Onunla cibu, ayar ulan artık tara yaka aralda turdunlar diyem ben, ben bağa sanabın. Yaka men ulan mahtabın teredibin, bu men ayar ulan sırda targa tüyüş kemi bolu kütüler. Söp, çökürsü yok, kaderi.
Күндік қарайшылар ұтым бері бетін қытты бігеге ұсымы сауыны өбіт әмейі түміктенне, бүгінгі табырын көріғ бәтірі өттінен күн сірін көйе сүйірер, әтиеғ бәтірі өттінен сірі әргейе сүйірі бар үхуден әті. Онтан сөптәғ әппет сана. Бастықының сөптәғ әппеті ұтты бігеға Гоголев Алик нам ұлығыттан. Кенеға индустрия спец одежда мағағынтан канистраны онна олоппоғу біріз бұғытынан ұтық пыт. Оның Гоголев Алигы нам ұлығыттан сылдар кейіне әғарделей бет. Күнді көрәтшілер бет бігенінен болуын үчігейін бұсерге берейіне көрдігіт. Эфиргі көрсек қадері.